Assalamu alaikum. M be moo bee kontoŋ na. M be Gambiyanoolu kontoŋ na, mennu be siiriŋ Gambiya bankoo kono, aniŋ mennu be siiriŋ Gambiya bankoo banta la. M murunta naŋ kitenke doroŋ puru ka naa ka n na bii kibaaroolu dii ali la, aniŋ n na wuraara kibaaroolu. Mee karoo a tili 17, saŋo 2022. Ko n ka a ke ɲaamiŋ doroŋ, n ka duŋ Gambiya bankoo kono, n ka a jiibee safeeri feŋo le niŋ safee, n ka a karaŋ ka bo tubaabu kaŋo to, ka naa ka a saataa le jaŋ aniŋ Mandinka kaŋo kono. Bii niŋ m be siiriŋ porogaraamoo kunto, a be a jiibee la kayitoolu bala, Amina be a bee dantee la le jaŋ aniŋ Mandinka kaŋo kono. Nte loŋ ali la kibaari diilaa Abdul Aziz. Bari janniŋ m be duŋ na n na kibaaroolu faŋo kono, n si a foloo kibaaroolu kuŋo to. Bii kibaaroolu kuŋo to ali be ɲiŋ moyi la, Amerika la mansakundaa i la Senate ye safeeroo ke Gambiya mansakundaa la, karte fayoo keeɲaa la niŋ keta nuŋ saŋo ɲiŋ tambita kabiriŋ December a ye tili 4 soto, aniŋ ɲiŋ April karoo kabiriŋ a ye tili 9 soto, ye safeeroo ke mansakundaa la, Gambiya mansakundaa la. Bari ye ɲiŋ safeeri le ke, ye muŋ kumalu le fanaŋ fo, niŋ n dunta kibaaroolu faŋo kono, m be a kibaaroo dii la ali la le. Nancoo, ate mu denkililaa le ti. A ye denkiloo noo, a ka denkiloo ke, a ka rap ke, a ka doŋo ke, aduŋ a ka moolu fanaŋ nindi doŋo la. Ate Nancoo le dunta diyaamoo kono le, a niŋ a la manager, a manager ɲiŋ ye a loŋ ko a ko a ye a bayi le. Bari niŋ n dunta kibaaroolu faŋo kono, kuwo ɲiŋ bee keta, Nancoo ye kumoolu ɲiŋ bee fo, aniŋ kayitoo ɲiŋ safee, niŋ n dunta kibaaroolu faŋo kono, m be a kibaaroo dii la ali la le. Kine Jansala, a ko ɲiŋ keta kijafaroo ti, kabiriŋ n taata RVH, ŋa kuu le je jee ɲiŋ ye a loŋ ko a ye n kijoo fara, a ye n kijoo fara baake baake, ate Kine Jansala ye a saata. Bari niŋ n dunta kibaaroolu faŋo kono, Kine Jansala, a ye muŋ kijafari kuu le je jee, naŋ a ko a ye a kijoo le fara, niŋ n dunta kibaaroolu faŋo kono, m be a kibaaroo dii la ali la le. I ko kendiŋ doo ye a faŋ faa Brikama saatee kono. Ate kendiŋo, i ko a dunta diyaamoo kono, a ye a faŋ faa. Bari a dunta muŋ diyaamoo le kono, ate kendiŋo fanaŋ kendiŋ jumaa loŋ, niŋ n dunta kibaaroolu faŋo kono, m be a kibaaroo dii la ali la le. I ko mammaŋo keta, mammaŋo keta Gambiya niŋ Senegal la naanii la, fo poliisoolu ko i ye mutaroo ke moo naani la. Bari niŋ n dunta kibaaroolu faŋo kono, wo moo naanoo mu jumaalu le ti, aniŋ i ye muŋ kuulu le ke fo poliisoolu ye i muta, aniŋ mammaŋ jumaa le keta jee, ate Gambiya niŋ Senegal la naanii to jee, niŋ n dunta kibaaroolu faŋo kono, m be a kibaaroo dii la ali la le. Guinée Bissau, i la presidentoo ko i la depiteelu la buŋo, a ko a ye a janjaŋ ne, a dissolve, a ye a janjaŋ ne fereŋ, muŋ ne ye a tinna a ko a ye jee janjaŋ depiteelu la buŋo, niŋ n dunta kibaaroolu faŋo kono. Guinée Bissau kayitoo ɲiŋ safee, aniŋ presidentoo ye kumoo ɲiŋ fo, niŋ n dunta kibaaroolu faŋo kono, m be a kibaaroo dii la ali la le. Ɲiŋ keta breaking news ti, breaking news ate loŋ kuu ti ɲiŋ ye a loŋ ko moolu maŋ i yilla a la, a jurumata, a sotota, a katita. Kabiriŋ a fintita kayitoolu bala Maliko, coup d'État le fanaŋ lafita ke la nuŋ jee. Bari niŋ n dunta kibaaroolu faŋo kono, kayitoo ye ɲiŋ safee ka bo Mali bankoo kono, niŋ n dunta kibaaroolu faŋo kono, m be a kibaaroo dii la ali la le. Bii ŋa ɲiŋ kibaaroolu le soto ɲiŋ ye a loŋ ko ŋa i bondi kayitoolu bala, ka bo Gambiya bankoo kono, aniŋ Gambiya banta la. Bari janniŋ m be tenteŋ na n na bii kibaaroolu la, aniŋ n na wuraara kibaaroolu, m be dahandiroo taa la le, m be muru la naŋ ne ka tenteŋ n na bii kibaaroolu la, aniŋ n na wuraara kibaaroolu. N si muruŋ naŋ ka tenteŋ n na bii kibaaroolu la aniŋ n na wuraara kibaaroolu. M be ali hakiloo bulandi kaŋ, ali be One Gambia le lamoyi kaŋ, m be siiriŋ Jamani bankoo kono Muncin. A fintita kayitoolu bala, kabiriŋ Amerika ye safeeroo ke i la mansakundaa aniŋ i la senetoolu, ye safeeroo ke, ka Gambia mansakundaa taa ka a tentu, aniŋ ka i jayi, aniŋ Gambia diŋolu. Ali ye a loŋ, saŋo ɲiŋ tambita December karoo kabiriŋ a ye tili 4 soto, Gambiyanoolu fintita nuŋ ka taa ka kariti taa ka a joloŋ, puru ye Mansa Keita ye a londi. Aniŋ ɲiŋ saŋ kutoo, kabiriŋ a loota April karoo a tili 9, Gambiyanoolu fintita ka taa ke kartee taa ka a joloŋ puru i ye dipiteelu taa, i ye i londi puru i si i dundi noo dipiteelu la buŋo to. Amerika la mansakundaa niŋ i la senatoolu, i ko ɲiŋ kartee fayi fuloolu bee niŋ keta Gambia bankoo kono, i ko a bee keta tiliŋo kono, wo lemu free and fair. I ko a bee keta tiliŋo kono. I ko fanaŋ i be Gambia mansakundaa jayi la, aduŋ i be Gambian diŋolu fanaŋ jayi la, aniŋ i be n na faani sitilaalu fanaŋ jayi la, wo lemu poliisoolu ti. Ɲiŋ kuwo bee keta tiliŋo kono, a bee keta kuu maŋ soto jee, faa kuu maŋ soto jee, a bee keta kayiroo kono. I ko i be IEC fanaŋ taa la, i be i jayi la. IEC, itelu lemu bundaa ti, bundaa ɲiŋ ye a loŋ ko, Gambia bankoo kono, itelu le marata kartee fayoo keeɲaa la. Amerika continueta ka safeeroo ke, aniŋ i la senatoolu. I ko demokarasi, i ko a be Gambia le. I ko i ye a suutee, i ye a tenteŋ, i ye a je ko demokarasi fanaŋ be sabatiriŋ Gambia bankoo kono le. Demokarasi ate lemu kuu ti, kuu ɲiŋ ye a loŋ ko i si tara i faŋ bulu, feŋ feŋ diyaata i ye i ye a ke, feŋ feŋ diyaata i ye i ye a fo, aduŋ kuu te tara la jee, bari i si a bee fo aniŋ kuluwo kono, aniŋ tiliŋo kono. I ko i ye a je le ko wo fanaŋ be sabatiriŋ Gambia bankoo kono le. I ye Gambia mansakundaa taa ka i jayi, aniŋ Gambia la peresidanoo ka a taa ka a jayi, a ye wo demokarasi ɲiŋ taa ka a sabatindi Gambia bankoo kono. Yes. Fooroo ke fanaŋ ne, i ye a taa i ye a bambandi baake baake, i ye a seneyandi, kayitoo ye a safee jaŋ ko, ɲiŋ kartee fayi fuloolu bee niŋ keta Gambia bankoo kono, niŋ keta nuŋ saŋo ɲiŋ tambita, kabiriŋ December ye tili 4 soto, aniŋ ɲiŋ April karoo kabiriŋ a ye tili 9 soto, ko a kartee fayoo bee a keta tiliŋo kono le, kayitoo ye a safee. N se continuer hani saayiŋ n na bii kibaaroolu la, aniŋ n na waraara kibaaroolu. Nancoo, ate mu denkililaa le ti, ate mu Bakaw diŋo le ti, aduŋ a mu denkililaa le ti. A ye denkiloo noo baake baake, a ka denkiloo ke, a ka rap ke, aduŋ fanaŋ a ka doŋo ke, aduŋ a ka moolu fanaŋ nindi puru i ye doŋo ke. I ko ate Nancoo le dunta diyaamoo kono kabiriŋ a fintita kayitoolu bala, ko a niŋ a la manager, niŋ ye a loŋ ko nuŋ a mu a la manager le ti nuŋ, Di Jobis, ko a ye a bayi le. A fintita kayitoolu bala, aniŋ jeeri feŋolu bala, moolu ye a je, ko ate Nancoo, a taata nuŋ police stationoo to, ka a fo ko, Di Jobis niŋ ye a loŋ ko a too tooɲaa mu Dembo Jobaate le ti, ko i ye a muta le. Nancoo continueta safeeroo, ye safeeroo ke jaŋ. I ko, a ko ate Di Jobis niŋ ye a loŋ ko Dembo Jobaate loŋ, i ye a muta le. A ko i ye a muta le kaatu ate Dembo Jobaate, a dunta kalabanteeyaa kuwolu le kono. A ye kodoolu le taa, kodoolu niŋ ye a loŋ ko a ye i bondi Nancoo tooyaa la, aniŋ Nancoo kundaa tooyaa la, ko ate wo kodoolu, Nancoo le ko a ye wo kodoo bondi, aduŋ Nancoo maŋ kuu kalamuta jee. I ko a ye kodoolu bondi bankoolu to, aduŋ a ye kodoolu fanaŋ taa moolu bulu. Kodoolu niŋ ye a loŋ ko konsaatoolu niŋ ɲanta kosi la, wala Nancoo ɲanta taa la daamiŋ ka kosiroo ke jee, a taata wo moolu ye, a ka kodoo taa ka a bondi wo moolu bulu. Aduŋ Nancoo maŋ kuu kalamuta jee, aniŋ Nancoo kundaa wala Nancoo la management teamoo ɲiŋ ti. I ko ate Di Jobis, i ko a taata dulaa doo to, a ye kodoo bondi niŋ ye a loŋ ko a taata le fo Gambia dalasoo to 115,000. Niŋ ye a loŋ ko a ye a kodoo bondi le. I ko musoolu doolu bi jee fanaŋ niŋ ye a loŋ ko niŋ musoolu loŋ niŋ ye a loŋ ko i ka fiiroo ke marisee to, i ye kodoo taa i ye a laa ɲoŋ kaŋ, ayiwa fo musoolu fanaŋ ye le ko nuŋ ko, Nancoo bi taa la, a ye kosiroo ke wolu ye, wolu be kimbu jeŋ ne. I ko bari a maŋ taa, a maŋ kodoo ɲiŋ taa, a ye a dii Nancoo la, wala Nancoo ye kuu kalamuta jee, a ye kodoolu taa, a ye a ke a fansuŋ haajoo ti. Wo kodoo taata le fo Gambia dalasoo to, 25,000 niŋ ye a loŋ ko a ye wo kodoo fanaŋ taa le. Nancoo ko a maŋ daŋ wo doroŋ na le. A ko hani saayiŋ, moolu be safeeroolu ke kaŋ ne, moolu be kiiroo ke kaŋ ne, moolu be telefonoolu fanaŋ ke kaŋ ne, moolu fanaŋ bi taa kaŋ police stationoo to le, ka i la complainolu dii, wala ka i la diyaamoolu taa ka a futandi jee ka a fo i ye ko, ate Di Jobis, a ye ɲiŋ kodoo le taa i bulu, a ye ɲiŋ kodoo le taa i bulu, a ye ɲiŋ kodoo le taa i bulu. I ye Nancoo ɲininkaa, i ko a ye ko, fo kodoo ɲiŋ bee taata, a ye Gambia kodoo to, a ye miliyonoo sii le baŋ? Nancoo ko a be daamiŋ teŋ, a te a fo la noo fo a ye miliyonoo sii le. A ko bari kuwo ɲiŋ, a bi taa kaŋ ɲaamiŋ teŋ, moolu be telefonoolu ke la, moolu minaa la, moolu be safeeroolu ke la, moolu be a fo la ko a ye ɲiŋ ne taa m bulu, a ye ɲiŋ ne taa m bulu. A ko woto niŋ i ye a jiibee doroŋ, niŋ i ye wo kuwo bee taa i ye a laa ɲoŋ kaŋ doroŋ, a si taa fo a ye futa Gambia kodoo to miliyoŋ 1. A ko bari a be daamiŋ teŋ, ɲiŋ temboo to, a te a fo la noo fo a ye miliyonoo sii le, bari ate Di Jobis, niŋ ye a loŋ ko a too tooɲaa mu Dembo Jobaate le ti, ate loŋ nuŋ Nancoo la manager ti, ko a mu moo le ti niŋ ye a loŋ ko a mu moo kalabanteeriŋo loŋ, aduŋ a ka kodoo le taa moolu bulu Nancoo tooyaa la, aduŋ Nancoo maŋ a kii a la. A ka kodoo taa moolu bulu ka a fo ko Nancoo minaa la, a ye kosiroo ke gaa le, aduŋ Nancoo buka kuu kalamuta jee, a ka wo kodoolu taa ate Di Jobis, a ka a ke a la haajoo ti. Jobis, Dembo Jobaate, a too kuyaata nuŋ ne, kabiriŋ ate fanaŋ, a ye ST taa nuŋ ka a manage, wo loŋ a mu nuŋ ST la manager ti, ST ye a bayi, a ko i ye a fanaŋ too kuyaa ko ate Di Jobis, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a kalabanteeyaata le. Bari a naata, a murunta, a niŋ Nancoo ye dookuwo ke, bari a fintita doroŋ, ɲiŋ tili dantaŋ koomata doroŋ ko i ye a muta, ate Dijobis, ka a samba police station to, Brusubi police station to, ko a ye kalabanteeyaa kuu jamaa le ke, aniŋ a ye kodi jamaa le taa moolu bulu. Nancoo ye a saata, i ko a maŋ daŋ wo faŋo doroŋ na, a ye kodoo faŋo taa moo bulu le, niŋ i ye a loŋ ko, a ko maariyo le ko ate be visa le ɲini la wo ye. Visa wo loŋ kuu ti niŋ i ye a loŋ ko i ka a soto le i la passportoo bala, niŋ a tara i ɲanta taama la niŋ kuluntiilaa te i dulaa to, i ka wo le taa i ye a tandi puru i se finti noo wala i ye tambi noo, i ye duŋ kuluntiilaa kono. A ko i ko a ye saataroo ke le ko, a ka wo fanaŋ bondi noo moolu ye le, wala faŋ a maŋ naa wo bondi wo maarii ye, a ye kodoo taa wo maarii bulu. I ko a ka wo kuu siifaa le ke. I ko niŋ i ye a jiibee faŋo, a la lifestyle, wala a la baluwo be ɲaamiŋ Gambia bankoo kono, a ka motoolu niŋ borindi, a ka feŋolu niŋ duŋ a niŋ a siidulaa, i se a je a maŋ tara dookuwo la doroŋ, bari a ka wo kuwo bee taa ka a soto noo a faŋ ye, wo kuwo bee ka tara beteyaariŋ. I ko wo to i se a loŋ ko doroŋ kuu le be kuwo kooma niŋ i ye a loŋ ko kalabanteeyaa loŋ, wo le naata ke finti niŋ tili dantaŋ koomata doroŋ ko, i ye a je ko ate Dijobis, Dembo Jobaate, a mu moo le ti niŋ i ye a loŋ ko stealing, wo loŋ i ye a safee ɲaamiŋ stealing, suuɲaaroo, a ka wo le ke, kaatu a ka moolu la kodoo le taa i bulu kalabanteeyaa kono, aduŋ a ka taa, a ka a ke a faŋo la haajoo ti, aduŋ wo moolu, a ye niŋ fo ko a be wo kodoo ke la wo le ti, a buka a ke wo ti, aduŋ fanaŋ ka taa nancoo kooma la, ka kodoo taa, ka taa nancoo kundaa kooma, kodi jamaa jamaa, aduŋ wolu maŋ kuu kalamuta jee, kayitoo ye a safee. I ko i ye a be daamiŋ teŋ, ate Dijobis, i ye a bail le, i ye a bula le, a taata suwo kono. Bari nancoo ye a fo ko i be muruŋ na le kitenke, ka taa ka ɲiŋ kuwo taa ka a nooma, kaatu a be Gambia la constitutionoo kono, wo loŋ kitaaboo bukoo ti, ko niŋ i ye i muta, tili 2 i maŋ ɲaŋ na ka a laa kasoo to, aduŋ i maŋ i charge wala i ɲanta i bail la le. I ye wo bailoo le ke a la, ate Dijobis, Dembo Jobaate, a murunta, bari i be a kuwo ɲiŋ taa la le, nancoo ye a fo ɲaamiŋ ko i be a kuwo nooma la le, kayitoo ye a safee. Hani saayiŋ n se tenteŋ n na kibaaroolu la. Kine Jaŋ Sala, a ko ɲiŋ keta m bulu kijafaroo ti. A ko a keta a bulu kijafaroo ti kabiriŋ a taata RVH. RVH, a mu lopitaanoo le ti niŋ be Gambia, aduŋ a be Banjul saatee kono. A ko kabiriŋ a taata jee, i ka moo faariŋolu maabo daamiŋ niŋ firiji baalu, niŋ i ye a loŋ ko i ye moo faariŋolu kii jee le, i ka i maabo jee. A ko kabiriŋ a taata jee, a ye moo faariŋolu je niŋ taata fo moo faariŋolu niŋ taata fo 14, niŋ i ye a loŋ ko moo faariŋolu loŋ, i be laariŋ jee. A ko aduŋ wo moo faariŋolu, i ko i meeta jee le, kabiriŋ sanji 5 i be laariŋ jee. A ko a ye diyaamoo soto ko, a jikita le ko, niŋ i ye a fo a ye jee, i ye a kankulaa a ye jee ko, niŋ moo faariŋolu niŋ i ye a loŋ ko i be wo firijoo kono, niŋ moo 14olu niŋ i ye a loŋ ko i be laariŋ wo firijoolu kono jee, niŋ sanji 5o bee, ko moolu loŋ niŋ i ye a loŋ ko kabiriŋ Yaya Jammeh be mansayaa la Gambia bankoo kono, wo waatoo le i ye wo moolu muta i ye i faa. Aduŋ i keta moo doo fanaŋ ti niŋ i ye a loŋ ko, minnu be niŋ moo 14o kono, niŋ i ye a loŋ ko, moolu niŋ i ye a loŋ ko i disappearta le, wala i yeemanta le, i maŋ a loŋ i be daamiŋ, wo niŋ moo 14olu fanaŋ, moolu doolu bi jee le niŋ i ye a loŋ ko, i be wo moolu kono jee le, wo moo faariŋolu kono jee, ate RVH i la wo firiji baa kono niŋ i ye a loŋ ko, i ka maaboroo ke jee le, puru moolu niŋ i ye a loŋ ko niŋ i faata i kana toli, niŋ i faata niŋ i ye i dundi wo firijoo kono puru i kana toli, wala i kana sunkaŋ, wala i kana dulaa tiɲaa seeroo kamma. I ko i be wo firijoo kono. Ate Kine Jaŋ Sala, a ye diyaamoo ke, a ko mansakundaa be daamiŋ teŋ, i ɲanta kuu ɲiŋ taa la le, niŋ mansakundaa kutoo, i ye a kuwo taa, i ye a koroosi, i ye a nooma, i ye a tenteŋ, i ye a jiibee, niŋ moo faariŋolu niŋ i ye a loŋ ko a taata fo 14, i be laariŋ wo firijoolu kono jee, i ye a jiibee, i be feŋ ke la ɲaamiŋ, i be bondi la noo jee ɲaamiŋ, i ye i dii i la loofonoolu la, wo loŋ i kanunteelu la, puru i ye taa i ye i baadee. A ko aduŋ moo doolu faŋo bi jee niŋ i ye a loŋ ko wolu, i buka i suutee noo faŋo, i be ɲaamiŋ, i jaatoo be ɲaamiŋ, kaatu i meeta laariŋ wo firijoo kono, sanji 5 i be laariŋ wo firijoo kono. Bari kayitoo kontineta ka safeeroo ke ka a bambandi jaŋ baake baake ko, niŋ moolu niŋ i ye a loŋ ko i ye tara niŋ firijoolu kono, i keta moolu le ti, moolu niŋ i ye a loŋ ko kabiriŋ Yaya Jammeh be mansayaa la nuŋ Gambia bankoo kono, wo waatoo le niŋ moolu faata, niŋ moolu niŋ i ye a loŋ ko i yeemanta le nuŋ, i jikita ko niŋ moolu loŋ niŋ i ye a loŋ ko i be niŋ firijoolu kono, i be maaboriŋ jee, kayitoo ye a safee. N se dahandiroo taa, n be muruŋ na naŋ ne, ka tenteŋ kitenke n na bii kibaaroolu la, aniŋ n na wuraara kibaaroo. shock la jaŋ ne. Diyaamoo maŋ bete, ɲiŋ game o meeta fuck la jaŋ ne. I ye meŋ noo, i ye meŋ ke, i ye a taa jaŋ ne. N se muruŋ naŋ ka tenteŋ n na bii kibaaroolu la aniŋ n na wuraara kibaaroolu. N be ali hakiloo bulandi kaŋ, ali be One Gambia le lamoyi kaŋ, n be siiriŋ Jamani bankoo kono Munci. I ko keeyaa fanfaa Brikama saatee kono, i ka a kendiŋo tuumu Yaayaa le ti. I ko a dunta diyaamoo kono, a niŋ a kotoomaa la musoo, a dunta diyaamoo kono aniŋ wo, a taata a dunta a la buŋ kono, a ye booroo taa, a ye a miŋ, a ye a fanfaa. I ko keebaalu naata le nuŋ faŋo ka i diyaamundi i teema, i teema jee, keebaalu diyaamuta i teema jee. I ko bari ate, i ko Yaayaa, i ye a je ko a dunta a la buŋo kono le doroŋ, a ye booroo taa toski, a ye a fanfaa. I ko bari poliisoolu ko, i ko saatee moolu ko, poliisoolu se kuwo ɲiŋ taa i ye a nooma. I ko kaatu Yaayaa a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko moo horoma baa loŋ, ate a ye horomoo soto hadamadiŋolu ye, aduŋ a ye buuɲaa fanaŋ soto hadamadiŋolu ye. I ko poliisoolu se a kuwo nooma i ye a jiibee fo ate Yaayaa faŋo le ye booroo ɲiŋ taa ka a miŋ fo a keta kuu siifaa doo le ti, kayitoo ye a safee. I ko a keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ moolu ye a moyi ko Yaayaa ye booroo le miŋ a ye a fanfaa, a keta kijafari kuu baa ti wo saatee kono jee Brikama, kabiriŋ i ye a moyi. Kaatu i ko ate Yaayaa mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko moo kuluuriŋ baa loŋ, aniŋ a ye horomoo fanaŋ soto, kayitoo ye a safee. I ko a dunta diyaamoo le kono, a niŋ a kotoomaa la musoo, kabiriŋ a kamfaata, kayitoo ye a safee ko, i naata i ye a je doŋ ko ate Yaayaa a ye booroo le miŋ, a ye a fanfaa, kayitoo ye a safee. Mammaŋo fanaŋ keta Gambia niŋ Senegal la naanee la. Mammaŋo keta jee, a fintita jeeri feŋolu to, safeeroo fanaŋ ye a safee jaŋ. Kabiriŋ i ye a fintindi jeeri feŋolu to, moolu ye dokoolu muta aniŋ beroolu, i be ɲoŋ lipa kaŋ, i be ɲoŋ bayi kaŋ. A fintita fo poliisoolu ko i ye mutaroo ke, i ko i ye mutaroo ke moo naani la, bari ka safeeroo jaŋ a maŋ a sinayandi wec, fo i ye moolu niŋ muta, niŋ moo naanoolu ye niŋ muta, fo Gambiyanoolu loŋ baŋ, fo Senegaleelu loŋ. Bari i ko i ye mutaroo ke la le moo naani la. I ko kaatu muŋ ne ye a tinna i ye mutaroo ke niŋ moo naanoo la, i ko moo doo le bi jee miŋ ye a loŋ ko a too mu Ali Sow le ti. I ko Ali Sow, a la buŋo, i ye wo le muta, i ye a mala, i ye a jani, fo a keta seebuutoo ti. I ko wo le ye a tinna niŋ moo naanoo ye i muta, kayitoo ye a safee. Bari poliisoolu la sa diyaamuulaa kontineeta, a ko niŋ kummaayaata niŋ kuwo faŋo bee kono, a ko wo loŋ a be daamiŋ teŋ, i ye poliisoolu kii wo dulaalu to le, security forces, wo loŋ faani sitilaalu ti, wala faani dunnaalu ti, i ye i kii jee le, puru i ye taa i ye kayiroo sabatindi wo Gambia niŋ Senegal la naanee to jee. Bari mutaroo keta le moo naani, a be daamiŋ teŋ, i be poliisoolu bulu, kayitoo ye a safee. N se dahandiroo taa, janniŋ n be finti la Gambia la, ka taa Gambia la bantala, ka kibaaroolu naa fee, n be muruŋ na naŋ ne, ka tenteŋ n na bii kibaaroolu la, aniŋ n na wuraara kibaaroolu. I'm living large and I'm living fine. But some people wanna see me fry. Doolu jusolu ye batandi, I notice. Doolu duŋ jankaroo loŋ bati jealousy. By force ka enemy ti a duŋ mosi. Kaŋ kibaar kibaar ko CNN wala BBC. Ŋa tenteŋ naŋ, n se muruŋ ŋa tenteŋ n na bii kibaaroolu la aniŋ n na wuraara kibaaroolu. N si taa fo Guinée Bissau. Guinée Bissau i la peresidanoo, a ko a ye bayiroo ke, wala a ye a janjaŋ. I la parliament wala i la depiteelu be daamiŋ, a ye a janjaŋ. A ko i be muruŋ na le kiteŋ ka taa ka kariti taa ka a fayi depiteelu ye. A sotota nuŋ, ali ye a loŋ, karoolu niŋ tambita nuŋ, ate peresidanoo a be nuŋ depiteelu la buŋo kono, a be nuŋ diyaamoo la jee doroŋ, fo kiditiyolu fintita naŋ, i lafita ka a la mansakundaa taa ka a boyindi. I ye kidoolu taa i ye i fayi jee kendeke, bari soojaroolu niŋ i ye a loŋ ko i be peresidanoo kooma, i naata ka a maakoyi ka a fintindi jee, aduŋ ke luwaa ye fo presidentoo murunta State House. State House wo loŋ presidentoo ke tara siiriŋ daamiŋ niŋ a tara a be mansayaa la wo bankoo kaŋ. I ko a be daamiŋ teŋ, ate presidentoo le naata ko, a ko niŋ i ye a je a ye a la mansakundaa taa wala a ye janjandiroo ke depiteelu la buŋo la, a ko corruptionoo le be siyaariŋ. A ko bankoo la naafuloo, a ko a maŋ tara taa kaŋ a ɲanta taa la ɲaamiŋ. Moolu be a taa kaŋ ne, i be a kasaara kaŋ, bankoo la fankoo. A ko a be daamiŋ teŋ, a lafita le puru Jine Bisaawo diŋolu ye muruŋ kitenke, ye kartee taa ye a fayi, ye tombondiroo ke, itelu i lafita moo niŋ na ka a dundi depiteelu la buŋo kono. I ko a ye bayiroo fanaŋ ke le a la mansakundaa la, a ye moolu taa, a ye doolu fanaŋ taa, a ye i bayi. I ko bari a la prime minister niŋ be ate nooma, i ko a ye wo taa le, a ye wo bula jee, aniŋ prime minister la deputy fanaŋ, niŋ be prime minister fanaŋ nooma, a ye wo fanaŋ taa le, a ye wo bula jee. Bari a ye janjandiroo ke le depiteelu la buŋo la, aniŋ a la mansakundaa fanaŋ, a ye doolu fanaŋ taa le, a ye i bayi, Jine Bisaawo kayitoo ye a safee. I ko mammaŋo fanaŋ keta nuŋ Mali bankoo kaŋ. Bari a kumoo maŋ saata nuŋ fo bii la a fintita breaking news, kabiriŋ Mali kayitoo ye a safee ko, niŋ karoo, 11, m bota niŋ karoo niŋ kono teŋ, wala niŋ karoo faŋo kono, 11 May, kabiriŋ mammaŋo lafita ke la nuŋ ate Mali bankoo kaŋ, ko soojaroolu le fintita nuŋ, i lafita ka mansakundaa boyindi jee. Ali ye a loŋ, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, Koyita, ate loŋ Mansa Keita be daamiŋ teŋ, a ye coup d'État ke nuŋ siiɲaa fula, kabiriŋ mansakee be siiriŋ a ye a boyindi, ate faŋo naata a keta prime minister ti. A bota jee a naata a ye niŋ sindi, a ye wo fanaŋ bondi kitenke, saayiŋ a be daamiŋ teŋ, ate loŋ mansakee ti Mali bankoo kaŋ. I ko bari i naata le i ye fooroo ke bii, i ko niŋ karoo, kabiriŋ a ye tili 11 soto, on the 11. I ko mammaŋo keta le, i ko moolu le lafita ka ate la mansakundaa fanaŋ taa ka a boyindi. Bari i maŋ kumoo ɲiŋ taa, i maŋ a diyaamu fo bii le i ye a fintindi breaking news, ka kumoo ɲiŋ taa ka a saata. I ko i jikita le ko, tubaabuduu bankoolu Western, i ko wolu le be a kuwo nooma, wolu le be a kuwo kooma, wolu le lafita wo kuwo fanaŋ ye ke. Wolu le niŋ soojaroolu taa niŋ i ye a loŋ ko, i lafita puru ka niŋ mansakundaa taa ka a boyindi ka i maakoyi. I ko bari a be daamiŋ teŋ mutaroolu keta le, i ye moolu muta le, moolu niŋ i ye a loŋ ko wolu le kafuta niŋ to puru ka niŋ mansakundaa boyindi. Kabiriŋ niŋ May karoo a ye tili 11 soto, moolu, soojaroolu niŋ i ye a loŋ ko i kafuta kuwo ɲiŋ kono le, ko i ye i muta le, aduŋ i be continuer kaŋ ne, i be kisikisiroo la le, aduŋ i be mutaroo fanaŋ taa kaŋ ne, i be a continuer kaŋ, Mali bankoo kaŋ kayitoo ye a safee. Ŋa niŋ kibaaroolu le soto, kibaaroolu niŋ i ye a loŋ ko bii ŋa i bondi kayitoolu bala Gambia bankoo kono aniŋ Gambia bantala. M be duwaa la Gambianoolu bee ye, m be duwaa la moo bee ye siimaayaa, jam baalaa aniŋ jaata kendeyaa. M be duwaa la n na bankoo ye, Ala ye Gambia tanka kataa la aniŋ kataatoolu la. M be duwaa la moo bee ye, niŋ mu nuŋ One Gambia le ti, ko ali ye a loŋ ɲaamiŋ doroŋ, n ka duŋ Gambia bankoo kono, n ka a jiibee kuwolu niŋ keta jee, n ka a safee, n ka naa n ka a bee karaŋ ali ye jaŋ aniŋ Mandinka kaŋo kono. Bii niŋ m be siiriŋ nuŋ programoo kunto, a be a jiibee la kayitoolu bala, Amina be a bee saata la ali ye jaŋ aniŋ Mandinka kaŋo kono, a be a dookuu la masiŋo fanaŋ bala, a be computer taa la masiŋo, a be a dookundi la, a be a bee taa la, a be a bee tembendi la, a be a bee karaŋ na kayitoolu bala, nte loŋ ali la kibaari diilaa Abdul Aziz. Bii niŋ m be nuŋ breaking musicoo ɲiŋ to, niŋ i ye a loŋ ko a la music kutoo loŋ, a bondi wo loŋ T Small ti, a la faŋ bondi, m be duwaa la ate fanaŋ ye, ɲaato taa la a la musicoo kono. M be a fo la moo bee ye ko, assalamu alaikum, Ala baraka baake ali la lamoyiroo la fo waati koteŋ, niŋ mu nuŋ One Gambia le ti. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.